Яҙ һәм хеҙмәт байрамы район хеҙмәтсәндәре өсөн яҙғы баҫыу эштәренең башланыуы менән билдәләнде. Байрамдан алда уҡ хужалыҡтар күп йыллыҡ үләндәрҙе тырматыуға төшөп, үҙ эштәрен теүәлләү алдында. Бөгөнгө көндә крестьян фермер хужалыҡтарында малдарҙы йәйге лагерҙарға сығарыу бара. Мырҙаҡаев, Рәсүлев хужалыҡтары һоло һәм етен сәсә башланы. Белгестәр билдәләүенсә, быйыл ауыл хужалығы техникалары ла баҫыу эштәренә яҡшыраҡ әҙерләнгән. Байрам көндәрендә ҡала майҙанында барлыҡ хеҙмәтсәндәр өсөн матур байрам саралары үтте. Баймаҡ ҡалаһы яҙ һәм хеҙмәт байрамын билдәләне. Көндөң ямғырлы булыуы ла кешеләрҙең күңелен төшөрмәне. Иртәнге сәғәттәрҙә үк ҡала майҙаны тулы булды. Хакимиәт вәкилдәре, белем учреждениялары, уҡытыусылар һәм уҡыусылар колоннаһы байрам кәйефен тыуҙырырға тырышты. Әлбиттә, кескәйҙәр генә был сараның әһәмиәтен аңламаһа ла, байрам атрибуттары хеҙмәт, тыныслык һәм халыҡтар берҙәмлеге көнөн асыҡ сағылдырҙы. Ежегодно у нас в колледже празднуется первомайский праздник. Совместно с профсоюзом нашим колледжа выходим торжественно со всеми нашими преподавателями, мастерами на торжественный митинг. Такое теплое чувство, и стараемся все это сохранить, передать нашим детям. Байрам сараһы традицион рәүештә митингтан башланды. Уны ҡала хакимиәте башлығы Фәнис Әминев асты. 1 мая ныне отмечается как День мира и согласия. 1 мая мы чествуем настоящих тружеников, всех тех, кто своими руками создает материальное богатство. В этот день мы отдаем дан памяти тем поколениям, трудовой подвиг которых заложил основы сегодняшней нашей жизни. Хеҙмәт байрамында хеҙмәт кешеләренә һәр ваҡыт почет. Был юлы ла ойошма һәм предприятиеларға, айырым хеҙмәт кешеләренә почет грамоталары, рәхмәт хаттары тапшырылды. Халыҡ ижады үҙәге артисттары бай йөкмәткеле концерт номерҙарынан сығыш яһаны. Ысын күңелдән бүген ҡотлайым бөтә Баймаҡ халҡын, ҡаланы, районда йәшәгән баймаҡтарҙы. 1 май байрамы менән. Бүген ямғыр яуа, ҡыуаныслы хәл. Сөнки беҙгә ҡыуаналы ямғырға 1 май ул ял байрамы. Эш, беҙ әйтәбеҙ, мир, труд, май тейбеҙ. Эш булһа, экономика үҫә, ҡалған бөтә сфераларда тип әйтәм, үҫеш буласаҡ. Бөтә ғаиләләргә һаулыҡ теләйем, именлек, оҙон ғүмер, байрам кәйефе теләйем. Шулай уҡ яҙ һәм хеҙмәт байрамы айҡанлы ҡаланың йәштәр комитеты вело уҙыш ярышын уҙғарҙы. Унда ҡатнашыусылар матур колонна булып ҡала урамдарынан үтте. Дасаф бинаһынан алынған старт 10 спортсыны берләштерҙе. Сәләмәт тормош пропагандалаусы һәм ҡала өсөн үҙенсәлекле спорт уҙышы барыһына ла хуш килде. Когда в 2013 году катался, было посложнее, в этом году поменьше круг сделали. Было интересно. В следующем году, будучи студентом, я обязательно сюда приеду и буду участвовать.